Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya perwakilan dari kelompok 3. Di sini saya bertugas sebagai untuk membuat video crimping. Berikut adalah tutorialnya. Pertama-tama kita siapkan alat dan bahan. Yang kita gunakan adalah tang crimping, konektor RJ45 dan juga kabel UTP Cat 5. Di sini saya akan membuat kabel strike terlebih dahulu. Pertama-tama kita potong terlebih dahulu kabelnya. Ini untuk panjangnya kita bisa sesuaikan sesuai dengan kebutuhan. Lanjutnya kita potong menggunakan tang crimping yang pada bagian di bawah. Kita potong seperti di video. Dan maka hasilnya akan rapi seperti ini. Lanjut kita kupas kulit kabelnya seperti pada di video. Kita jepitkan pada alatnya seperti di ini dan kita putar. Itu bisa sekali ataupun 2 kali. Bila sekali belum bisa terkelupas, maka kita lakukan lagi, kita putar 2 kali ataupun 3 kali. Dan maka hasilnya seperti ini. Lanjutnya kita pisahkan seperti pada di video. Kita pisahkan per warnanya ya. Lanjut kita pisahkan satu persatu. Dan untuk merapikan kalian bisa gunakan potongan kulit kabel sebelumnya. Kita masukkan, kita jepit menggunakan tangan, lalu kita tarik. Nanti hasilnya akan lurus seperti ini. Selanjutnya kita susun kabelnya. Untuk susunan strike itu untuk ujung dengan ujung kabel itu susunannya sama. Di sini saya menggunakan susunan tipe A, yaitu putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Dan untuk ujungnya itu juga sama. Lanjutnya kita potong menggunakan tang crimping. Kita sesuaikan ukurannya dengan RJ45 nya. Selanjutnya kita pasang RJ45 nya. Untuk warna putih oranyenya itu di sebelah kanan. Dan nanti untuk memasang konektor RJ45 nya itu yang ada seperti pengait untuk ke portnya itu menghadap ke bawah. Kita tekan hingga mentok dan sampai terlihat ujungnya. Selanjutnya kita akan crimp menggunakan tang crimping. Kita masukkan, kita tekan terlebih dahulu, lalu kita crimp sekuat tenaga. Jika kurang puas, kita lakukan crimp sebanyak 3 kali bisa. Dan sudah jadi seperti inilah hasilnya. Dan kita lakukan hal yang sama ke ujungnya. Untuk video selanjutnya di sini saya ingin membuat kabel cross. Pertama kita kupas kulit kabelnya. Kita jepitkan pada alat kuning itu. Kita putar 2 kali maupun sekali hingga kulit kabelnya bisa terlepas. Setelah itu kita susun warnanya, kita rapikan terlebih dahulu, kita susun. Setelah kita rapikan, kita bisa potong menggunakan tang crimping. Setelah itu kita masukkan kabelnya ke konektor. Untuk konektornya menghadap ke bawah. Lalu setelah itu kita dorong hingga mentok dan ujungnya terlihat. Setelah itu kita crimp, kita masukkan ke tang crimpingnya, kita tekan terlebih dahulu, lalu kita crimp sekuat tenaga. Kalian bisa melakukannya 3 kali crimp agar hasilnya itu bagus.
Untuk ujung yang satu sudah selesai, kita lanjut ke ujung yang satunya. Caranya sama, kita kupas terlebih dahulu kulit kabelnya. Selanjutnya kita pisahkan untuk warna-warnanya, lalu kita tekan menggunakan jempol, kita goyang-goyangkan seperti ini agar hasilnya rapi. Jika sudah merasa rapi dan urutannya sesuai, kalian bisa potong menggunakan tang krimpeng. Kita rapikan terlebih dahulu kabelnya. Oke. Selanjutnya, bila sudah, kita bisa potong menggunakan tang krimpeng. Kita potong ukurannya, sesuaikan dengan konektornya, dikira-kira saja. Setelah kita potong, hanya kita pasang konektornya seperti tadi, menghadap ke bawah. Kita tekan hingga mentok dan terlihat ujungnya. Setelah itu kita krim menggunakan tang krimpeng. Kita pentokkan terlebih dahulu, tekan. Setelah itu kita krim sekuat tenaga.